Yes! Oh my god! Fatemi scattare le... Vaffanculo, prenditi quell'arma di merda allora Il carro armato c'è o non c'è? E allora dovrebbe essere figliato, riesco a un'altra Eh vabbè, vaffanculo Vaffanculo, tardi un cazzo, mi impurano di brutto Hai ottenuto il comando Eh, ciao, ciao, notte Yeah, bitches Che è durato poco Voglio prendere il Banshee, il potuto Banshee, se riesco Mio Via Ciao Dai, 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 dai Dai, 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 no, non morimi adesso Cazzo Stupido pezzo di ferro Wow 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 Nooo, mi ha preso, è impossibile Nooo! Come ha fatto sto bastardo! Granate Io quando tiro una grata al Banshee ce ne vogliono tipo 3 E lui con una Ma ho fatto fuori Mio Vabbè Vaffanculo Artiglieria pronta? Sì Martello gravitazionale E adesso provate a venirmi su Eeeh Quante venivano Boom Ma è vaffanculo Senza spuri A mezz'ora Però forse ho commesso un piccolo errore A portargli il martello là Chi è che c'è male Guarda No me l'hai culato sto stronzo Eh muori dio buono Ah Dio c'è anche No no vaffanculo Torretta di merda Ci ha metto i due secondi A mattarmi Oh baby Guardalo guardalo Corre lui eh Corre Come un coglione Lo Epica Epica Dio santo Wow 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 Mio Dai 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 Vaffanculo Via Miiii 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 Ma che cazzo è successo Dio santo Mi ha riportato lo spawn Vaffanculo Vaffanculo La di merda Andiamo ancora armato Vediamo se si è respawnato Eh purtroppo E poi me l'avano anche infilato Vabbè Mondiamo su Sono micro Dai Wow Mia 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 Ma che cazzo Ma che rincoglionito Dio santo Corri Invece di stare Fermo Come un coglione Yeah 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 Vaffanculo Non ha col cecchino Bastardo Datemi un'arma seria Oddio Quanti cazzo sono Assistenza Artiglieria pronta Sissi Uuuuh Freygun Che te fa che da Out Bici Arriva il gangsta In città Allora Troviamo qualcuna Qui fa lì il culo Vediamo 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 Sono interessato A Quello Però è troppo veloce Per beccarle Cazzo Dai Vieni fuori Invece di stare Nostra Fermi una checa Eh vaffanculo Allora Se volete Stuprarmi Quell'altro Si sarà impurato La mia arma Perché è un frocio Ovvio Ovvio No No Non c'è Ancora Che cura Bene Il prossimo Sicione Vince Eh game over Bene ragazzi Per oggi è tutto Ci vediamo Alla prossima State di nuovo Sul mio canale Iscrivetevi E mettetevi un piaccio Eccetera Ciao a tutti Ciao a tutti